GARAGE99 si anak belijat. Berat gede. Piro? Selawi ae. Apa nih? Selawi. Punjul. Punjul. Loh, apa nih sing Selawi? Kenapa? Karo. Iki lho. Lho koyo ngene iki lho. Official featuring DJ Jalva Isjoki and Exa Olivia Project Biasa.
Jackson. Official featuring DJ Jalpa Disjoki and Elsa Olivia Project Rocklands. Berot. Kono kita berot terus. Tante berot dong. Oh tidak. Tante berot. Apa? Apa? Wong iki ora. Ya, berat Anda. Berat. Wis pegel berat. Wis gak berat habisan. Pegel.